Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlv̀ngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m vkàngpè gvray mòngsvròng laq tuq daq vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèni dvshatke nø nònggùn vzíkelv́m nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 21 ciq kèní 25 ciq taq vbá we vkàngpè Yesu Kristuò kàshvbóng mvshǿl taqkèní íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̀shìlv́m waí. Yesuí rá angmaq svng a lò we nø svmi gwìn lá ngaq nò nìnø mvgòrí kuplv́m mø̀íni yøprà lv̀mpv̀ngø shvrúnglv́m í ma. Svmi gwìn shvrúngrà taq shvrúngrà we mø̀í ma. Kadø íe wani vmáshaq pà ínìgø màdvtan lú ngò we màvl. Vwv̄mshaq pà ínìgø màpun lú ngò we màvl. Vnà vdá gǿí nø laq táò a lòe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng maq nà ngà nøngmaq shvngbe nø gá lòng svng téwa shúngshaqì rì wa íshà nø dø lòng svng nø téka mvshúngshaqì. Dèni tá lú nì we gvray svng mòngkà taq nà ngà nøngmaq gǿ vrv̀m taqø vl we gá lòng svng vjú vl dø dvtan lúnlv́m rvt shvkse wáshì lúnlv́m rvt gvray svng í nø dèká mìe. Nøngmaq gǿ vrv̀m taq vl we gá lòng nø dalv́m gø̀mla jejú gø̀mpaq gø íe. Gá lòng wa we nø dvsházā rà vchak gǿ svng dvbvngshì lòng nøt mvcø̀n vdùng yòr vhǿmò rì svng nøt shvlǿmshì lòng yarì íe. Gvray svngò dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt ní zi we gá lòng svng nøngmaqò ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat taqø gálv́m shvl lúnlv́m angde nvng ní tvprì í we tiqdá vsvngrì mvdv̀mø gvray svngò dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt svng zí lúnlv́m dvpvt íe. Vrá nø gá lòng wa we nø gvray svngò cúnshì we gønshaq mòngkà íe. We mòngkà svng tá lúnshì lòngí nøngmaq vdùngø gá lòng shvlrà we íe. Shóngnøt v́lrà we íe. Nøngmaq cúnshaqì we ni vrv̀mò lvpat taq gvray svngò gá lòng wáshì lúnlv́m rvt gvzà vchaknge. Dø lòng nvng vhǿm vdura dvgvp shvl lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì rà we íe. Angde nvng ní tvprì tiqdá vsvngrì kaq svng gá lòng í we shóngnøt vlǿmshì dvbúrà svng zi lún gø dvtan gø wáshì lúnlv́m rvt gvray nø shvrúnge. Gvray svngò shvmán jejú gø̀mpaq kèní dvzaqshì rà we íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq téwa nø gvray svngò gá lòng í we shóngnøt í angde nvng ní tvp vsvngrì dvshà mvhøt vhǿ mò vsvngrì kaq svng gá lòng dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt døngman lòng dvtan lúnlv́m nø gvzà vchaknge wa lòng svng dvda mì taqsórí tvleshì laq lú ni. Vkàngpè Yesuò svmi gwìn kàshvbóng mvshǿl svng gø shøpshì nø lvpat taq kùngwà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí myǿnge. Shvngbeí gvray mòngzvròng toshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we nònggùn zi dvtit tvle shv̀ngkà taq nø kùngà vnǿn we vdòng kèní nònggùn kv́ng we wa we kà vgo taqkèní tāshìlv́m wàí. Vsvng wa we nø nònggùn kùngà kv́ng mvyǿ we vsvng rì wani íe. Kùngà vnǿne, cǿm vnǿne wa lòng svng kagǿ gø mvshóng wv́mshì we vsvng rì wani í longe. Wervt yalòng nø vsvng rìò vtóng laqyà tiq lòng ku ni íe. Kùngà kv́ng we nø vsvng rì mvdv̀mø gø dvgùng vl we íe. Welòng nø chapdap taqø rvtø̀ yv̀nggùng pv̀nyv̀n v́l lún shvlae wa lv́nshì we ínìgø dvgá tiq tvrà ku vlíng vpo long we íe. Vsvng rì mv́r taq nø kùngà v̄le wa lv́nshì dø gvzà ni nøt mvcø̀n mòngzø̀l dø lv́nshì we ínìgø vsvng rì taqkèní mvyv́ng lúnshì we dòng nøt mvcø̀n tiqtong taq nø vsháí we tvrà rì vl long we gø íe. Satan pèí gø wedø í we tvrà kèní dvløt gvzv̀m we íe. Ang taqkèní mvbǿn daq we tvrà rì kèní èlì nìnø dvløt gvzv̀m we íe. Shvngbe svng vsvng í wá dv́ng lúnshìe wa ku yv́ng dvzv́r cíngshá vlé dvzv́r we íe. Wervt vdè góng vdè kadvgvp gø vchángshì rà we nø vdè góng dòng nøt mvcø̀n taq bø̀n we kùngà vnǿn we tvrà rì svng døngman dø jò we tvrà ku vdè góng vdè vchángshì lúnlv́m tvrà íe. Vsvng wa we kagǿ taq ínìgø angmaq vdèò lvpat taq vkǿn nø vshøp we màshvla we shvrà tiqdang dangcè wa we nø wedøni vl long we íe. Welòng svng vlē mvlú nò we vsvng rì wa íshàe. Téwa welòng kùngà vnǿn we màshvla we dang svng màshì sháì we nvng kadvgvp gø màvtánshàì we íe. Vdè góng vdè gø wedø í we dang svng màshàì nø dvcøp shvnvpshìlv́m tvlē dvgálap svng mv̀ng nøt gv́lshàì we íe. Wervt vdè nònggùn kùngà vnǿn we tvrà kèní kùngà nònggùn kv́ng we lòng svng vtoshì lúnlv́m dvpvt rvt vdèò kùngà vnǿn we tvrà rì svng mvmashì nø vchànglv́m vchak we íe. Téwa nø vdè góng vdè svng mashì mvdaq we íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ gø wedø í we kùngà vnǿn we tvrà rì taq tubùm dvbvngaké shvla we íe. Màshvla we vdè dvpvt shagóng nøt mvcø̀n kùngà vnǿn dvzv́r we nøt mvcø̀n laqyà rì nø vdè tiq gǿ taqkèní wa dvshérshì dvcøpshì rà long we gø íe. Wedø kùngà vnǿn we tvrà rì svng shadømshì we yv́ng kèní dvcøp shvnvp èlú nò we nø téwa kùngà kv́ng we tvrà svng vtoshì shvla we íe. Vdèò toni nøt mvcø̀n laqyà rì kèní shvngshvng wa èvl we nvng vdè góng vdè cíngshashì we yv́ng kèní wa vdè lvpat tvrà svng gø vlíng vpo lún we íe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Mòngkà tashìnøng we vnvm chv̀ng rì shvngbe kaq svng wa. Shakùngà vrá mì dèní zìlvng lvpat rvgaq byo tvrà rì chvgurì kàngpè ang bv̀nlì taq dvzømshì vpv̀nlv́m rvtø̀ rì kàngpè ang dvpvt shvrúngshàì nà zìlvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í. Tvng màshvla tiq nvng lev́m rvtø̀ svng dèdamò nøt dvshvtshì rá mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpù kàngpè angò mvrdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpù cè mvjú vm rvtø̀ laqíshà. Rvtø̀ rì nø v̄le ang bv̀nlì wàlv́m nø yadø dèdamò dv̀ng mènà dv̀ngke kagø gø bv̀nlì wa mvlønshì angni rì Chv̀n vnvn ngv̀m wa yadøng nø tuq daqe. Nà zìlv́ng rvpvt nø tiqni dø wa mø̀í. Tv́ng màshvla tiq nv̀mlè v́m rvtø̀ svng dèdà mò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá bèni vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mvrdv̀ng pvnvm vnvp we nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Rvtø̀ rì nø v̄le ang bv̀nlì wàlv́m nø yadø dèdà mò dv̀ng mènà dv̀nke. Kagø gø bv̀nlì wa mvlønshì angni rì. Chv̀n vnvn ngv̀m wa yadøng nø tuq daqe. Nà zìlv́ng rvpvt nø tiqni dø wa mø̀í. Tv́ng màshvla tiq nv̀mlè v́m rvtø̀ svng dèdà mò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá bèni vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mvrdv̀ng pvnvm vnvp we nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Nà zìlv́ng rvpvt nø tiqni dø wa mø̀í. Tv́ng màshvla tiq nv̀mlè v́m rvtø̀ svng dèdà mò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá dèni vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mvrdv̀ng pvnvm vnvp we nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vl bv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu jejú shvngøt lòng vl we taqkèní nv̀mmv́n mvt sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Yaku 5 tut 14 cì taq nv̀mhvt dvhø̀ taq zaq svng vl ma vl ni nø shvngø̀mré roqshúrì svng goò nø werìí vkàngpè bø̀ng taqkèní yøttií mvtò dangí ang dvpvt vjú laq røtnàò. Tiqtut nv̀mmv́n mvt sakramentu wa we nø záyv̀ng gvbà vhúmò we vsvng kaq shvrúngshú pèí vjú røtnàò nø nv̀mmv́n mvtnàò we sakramentu svng v̄lò we íe. Vní tut cà we vsvng kaq nv̀mmv́n mvtnàò we sakramentu gv̀l yv̀ngà we ang lvjø̀m nø tiqciq zaqyv̀ng vhúmò we vsvng shìlv́m dv́nshì nø shìlv́m shvrø̀ì rvt nø nv̀mmv́n mvt sakramentu zíò we íe. Vníciq zaqyv̀ng vhúmò we rvtø̀ taq cà we vsvng gǿ nø nøtcv̀m rvt nø kv́mnøt nv̀nggùn lúnlv́m dvpvt nv̀mmv́n mvt sakramentu zíò we íe. Vshø̀m tut kadø í we vsvng kaq nv̀mmv́n mvt sakramentu zíò ma wa nìnø tiqciq tiqlup kv́mshìshaq vsvng zaqyv̀ng gvbà vhúmò rvtø̀ taq nv̀mmv́n mvt sakramentu zíò we. Vníciq shìlv́m høq cà we shvngø̀mré svng gø vshø̀mciq vsvk lvpat te we shaqré shaqtv̀ng rì svng gø vbìciq chv̀n vnv́n kvlaqshì we vsvng gø nv̀mmv́n mvt sakramentu zíò we íe. Vbìtut nv̀mmv́n mvt sakramentu zíò rvt nø lúnshì we jejú rì nø tiqciq mvrà yv́ng kèní chutchv́ng lú nò we. Vníciq chv́ngshìlv́m vnáò mvrà rì chutchv́ng lúnshìe. Vshø̀mciq Sataní dvløt we svng vgvm lu nò we, vbìciq dvshà mvhøt vhú mò we svng vgvm lu nò we, pungwàciq záyv̀ng kèní zúm we jejú lu nò we. Pungwà tut nvmv́n mvt sakramentu svng kagǿí zí vdu ma wà nìnø, tiqciq Katolik shvngø̀mré taq coqcv́n Piter tvlē shvrúngshúrì taq wa zilv́m vkv́ng v̄le. Vníciq nvmv́n mvt sakramentu nø vchvk we sakramentu tiq lòng íe. Vshø̀mciq shìlv́m dv́nshì we vsvng kaq svng nø nvmv́n mvt sakramentu nvng lv̀ngdø̀m ku bóy dònúng muk svng taq rā zìò we íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìu taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lóngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lóngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang